olo u whaaola, olo u atua, olo u papa, o te whaatua ia te ia, olo u tarita, o le nifo olo mawalunga, o te wala au ilo u atua, e te tawana o iwi ia te ia, o lea e whaaola ina ia o ia, ai e o itama ia te. O le tusi le nasa lambo e sifuru marvalu, tusi e ina e le whaisalamo o tāwita whai mai, o le aliki o lo malosi, o lo papa, o lo mawalunga, o le o te malu ai, a tonu o leo tātou o mai le sapati lona, toi tasi le sapati le whaingina le nei tausanga, le sapati lona tonu masina murikuli o le tausanga. Tātou te whapeifo whatasi na tāwita ana le ai le na malu ai lau savalinga. O le na olafi ai whaingata o le na pui lau savalinga. Tātou te lea uia le nei teimi o le tausanga. Te tonu lava i le anga le lei o le atua ua ai atuai no tō soifua lau le lei ua mwhai ono tātou maua le nei whino inga whiwhia i le tonu le tātou manu nei. A tārofa atuai, tārofa poliana. Tai le atua ui lava i na iono tātou tua whine. Ya poliana i ua kino ai asu estarate le misina na sau le atua. Le misina sau le sa. Uso tātou tua whine a poliana di ia le atua. Ka tārofa atu mufi, tina mtua le tātou ngā ruenga. Ma sene lo le tātou ngā ruenga. Ya te loa sa unu sifia i elena tātou whianga i kua ma tātou kia. Toi, ke seks me fwema ki au, mai te mokuni atu olo whaanga le kalesia. Mai le umaro whawha whau kia. Ya o tōlana e kia o tōku sia whamanuianga i whatango fie o kepa. E katano whawhai fwoi le tinaya Susana. No malanga Susana i sa wama metala Susana. O te anu, o te toi sau ma pepe o Christmas. E whatano whatu le sunga whapsino. A pia uia ia e pero Susana i a leo tatu whenua ai ma le sunga whapsino sunga le toina. I ia le atuelo na anga le lei. Ia leo e tātou toi maua le nei mawhatanga whiawhia i whafoi ai le vi inga i le atua. Mai le whasara mandami te iau mai ala i o na rupa male ananga. Whiawhia, o mai o na rupa male ananga whiawhia tātou i vi le atua mano loto whiawhia. Au awa manutia ro tu so fua mo mātu gola. Ia awa anga le lei ba au tai o lo tātou atua. Whaatele ina le vi inga o le atua lo tātou tulai fatasi. O tātou i vi i le pese tonu se lau male lipa. O Yesu lo faola lo ori ato. Bye.
Le tuai lo mātou te mai le langi. Le luma la ua fio le viinga ma le whaafitai e le aungoa. Aua o lo alofa ma lo wanga lei. Ua mawhai e lo ainga o no mātou potopoto le nei tai au lo sapahi. Mātou whaafitai le atua aua mātou talitonu I lo alofa. Au mātou iai whiwhiawa inga o fuanga mga nuenga o le vai asu. Mātou ki talitonu langa le atua sa tau mawhai le alika le nanolangi. Ia mātou kia ngai ma pua ngā ma whaingita o le olangi. Ai vi ia oe le atua ua o lo alofa ma lo wanga le lege pi o la le whai salamu a tabi. O oe o lo mātou papa o oe o lo mātou te malu ai whaingita. Lewa mātou o mai mātou te tala pupui o lo malu mo mātou whapeatu ia vi ia lama lau o fio le atua. Whaafitaitere lo alofa ma lo wanga lei. Awa au mawhai e lau whanau mano mai e mauare nei a manoa. Mātou ki tapua i atua I ate oe lo mātou o tua. Whaafitai lo wanga lei lo lātou soifua amata mai lawai nei o mātou tina mātou tua si iau o nei a mātou whanau. Nei o mātou ainga fo ina whai malanga whaafitai le atua o leo mātou tue whewai le manuia. Ia o le vi inga e fo I ate oe. Au wai ni ai ase whai loso le tangata. Pe ana leo matasi ma le tusa ma lau fina kana o lofa mo I mātou. Ia te mā, ua mātou o mai le tai awa mātou sauni mātou te whaalomo pe se alo fina kana mo I mātou. Mātou te tui nātu lau o auna o leo e tō fia e wala mai eilo fina kana. Wha mole le atua ia whapa ia ina e lau fio ina ia amea le whi ango le nei sabati. O se wha manu yanga mo I mātou. La mātou te tano fo I la mātou whaalomo. I te tanga ino lātou fina ngaro mo mātou loko. Ia aiti pau ia I upu o lau fio o se whato e ola. Tupu ma ola I o lātou soifuganga mo mātou olanga. Ina ia mātou wha iloa atu ai lau fio I le laro langu. Mātou tano. Tui na atu ia ati pai le tua pe aka I mese e tasi o tono le nei ngani o se avenga o la o se lau fio langa nā te sina fia. Mātou tano ia tu sao loto I mātou upa lava e lau fio. Ai se I o mātou tapua I ate o ile nganga ma le whamao. Whamanuia la mātou tapua inga ma e tavia ma ia la mātou I fonga le nei tai au. I lousua whapele ke biso ma mātou ngore ma mātou wala awe tuai ne. Amen. Ia o le manoa tāua le nei e tu I nā tuai lumbo le tua lau kuai. E ala I le whaafoi o lana sifuru ai. Whapem tauranga o te ora tuai ti akono mo le tau oino tauranga ma sifuru ai.
Ua o se avanoa le leima, a se avanoa taua, e toi whaarua i nai ma o whalofatu i le tātou maftanga i le tai au. Siri o na whātalo whātu ma o whalofatu i le whainamoranga, i le sunga i le tohina i a monanu ma le whaitua na ranga mai Samoa. O le viinga i le atua ua tātou koe whairoa i lau whanua o Australia. Ua tātou koe maua i fo i le tātou maftanga. I ngata i lea ia wai lava se tasi ua ufale mai i tonu ai maru nei e fo i lana tāpua inga ia e o whorofatu ma whātau whātu i le suafa maru o lo tātou liki ma lo tātou whaola. O se vai aso pisi le nei e le ngata o whaataunga ua tūlalata mai ia taimi fia o le whaiunga o le leitau sana. Ia ai o se taimi pisi fo i mō ngā wenga. O le aso lulu sa te atu nei le afiafi lea sa o iai le whorotanga a le komiti tūmau. Na le titiare ma whai o na whai le whanoi i le tātou whono o na manao ia le tamāloa e te nofo se i mālawa i se furu le pō. Ai o le pōla le stofi ia e mire le mālawai ma su umalawa o le vaiaso le nei tāta ma whai ia wha le ngā ruenga o whai nei. Ai o se tala fia ina ua saurita māloa i aso karangi ma whai mai kare a mālo no i aso luas fu mai ono, luas fu mai fitu, luas fu mai vanu. Toto ato e atu i aso lua i aruanu. Ia o fia o maua taini whai e o mālo no. A wāna manatu, a saure lisi ia o le aso luas fu ono, luas fu fitu, luas fu vanu. Ia mālo no le i mutetu e atu i aso lua. Ia ma whaawau ngā mena o whai pisi. Ia, e whapea fwoi tātou e kālesia o te loa o isia i nisi, ia tātou kemi le vai aso o le vai atu, ma meia le kemi, sa asiasi atu iai i sāpati, ia e fia lava wa ka fia nofo ai le kemi, ia ai o nisi fwoi fwoi tutu ia ona o ngā ruenga lava, ia ai ia le atua ua tātou maua le nei whego inga fia, ma tātou maua le nei mātana, mātana o fia, e ala i alofa o le atua. Lau whaia tātou talo o nga whenaire ma tātou launga, i o vai le atua le tamā, o le taimi ma le tūlana e atofa ina, e tūla i aina o auna i uma o lu. Mātou te wala au whaputoa le atua, ia e o maia le angana pa ia i tata ina i mātou. Ma e sosoani i le ngangana, ma le loto, ma la ngona o tangata. Ia mātou whaia mea uma lava le atua, e ala i ofi ngana, ono Yesu. Amen. O te manao se I su ele na e whio pa ia le atua po le tusi pa ia I le tae aure nei. E tātou tusi mua e tusi whaitau, le tusi o ruka lo le tau koe valu. A lona whaitu e whaa se ua le valu. Ona toi whaitau mai lea ma le whaitu po sifuru ma le lima. Ruka lo le tau koe valu. Lona whaitu e whaa se iao o le valu. Ona toi whaitau mai ai lea ma le whaitu le sifuru ma le lima. Luka lo tau pe valu, le whaitu koe whaa, te iau atu le whaitu koe valu, ia ona le whaitau mai ai lea, ma le whaitu koe sifuru ma le lima.
Awhai ua maua le tātou tusi whaitau mo mua tātou whaitau iai ia. Pai upo se fuka le lima ka mo si ia ila whaitau. Paskai. Koe suela i o lau tusi, i le tātou tusi lona rua, i le Ezekielu, o loro matau koe whās furu mare fitu. A o le whai upo se furu mare rua. Ezekielu, o loro matau koe whās furu mare fitu. A o loro whai upo se furu mare rua. A whai o maua lau tusi a Ezekielu pa a menema. Ia. Whai o le tau pe whās fitu whai upo se furu mare rua. Whai o maua tātou whaitau ia. Ole au mai ai sape le tume le tu. E tu kuala au mai ana. Ile mai o la tula. Ile mo la ma la tula. Kai tasi ma sina ro pa. Awai tasi la tu mai ai mai. Pai ko la tu fua me ai. Mo la tu la pai no la. Kai koe suela i o lau tusi, le tusi o Yeremia, a o lona matau ma se furu mare fitu. O na whaikau le whai upu e fitu, ma le whai upu e vati. Yeremia se furu fitu, o le whai upu e fitu, ma le whai upu e vati. A whai ua maua, tātou whaitau whaatasi, ia. Amia tata le patutua ya Yehova. Le o pai Yehova mon patutuanga. Awa o ia ka keo la au soi tatapane vai. O soro atu na ai tatapane vai sati. Na te lelo koi dea o mai le vila. Ai au o moro na lau. Ile e koi tupane ta sama na mara. E fua mai te lava o fua. O le tātou matua, o le autū, o le tātou launga. O le mau, o le awhai, ma au o le tātou launga i le taione. O le amaua lea i le salamo, o lore ma tā upu mua mua. A o le whai upu e tonu. Salamo, o lona ma tā upu mua mua. A o lona whai upu e tonu. Te o tātou whai tau whaatasi ia. Tāwhitai. Oi a fo i e whapei o le la au o tō i tawhatawhane o hai tawhi. E fua mai o na fua i ona lava tau. E le to o fo i ona lau. E manu i a fo i mea uma na te whaia. O whaautu ina le tātou tāupu i tae au nei i se whamatalaunga le tusitala.
Po le tangata e fai salamu, na ia fatua le salamu. Le tangata o tāwita. Sina tāpopo ia tāwita. O tāwita o le tangata e mafuta i le atua. O tāwita e sila fia le leia le atua mai masani ai le atua. O tāwita na tupu mai i te tolu o se ainga i taia o se ainga Israel. I le ngafa na whaasolo mai a Abrahamo, Isaako, Iakopo. Se iao mai lawa ia Yese le tamā tāwita. Lea i ai le whamatalanga i le tai aure nei. O tāwita e tele a waa sa ia te ia. O le ana waa e lau iloa ai i te tonu o le Palestina matala o tuspa ia. O tāwita o le tangata leo leo mamoi. E nā te leo leo i le lafu mamoi. E leo si tangata e nofo i a ai. O le tangata e mau i le tonga vau. I le tele o lona soifuanga ma lona olanga o le tangata sa whianga ua i le vau na nofo i le vau. I le vaainga o le lafu manua lona ainga o lona tamai. O tāwita o le toa. O le tangata malos. O le tangata sa ngata whaeto i la loina la tau. Po tangata e whai i lona atua. O tāwita sa o i le nofo ari o tupu. Sa nofo o ia o le tupu i le nofo ari. O le tupu lona lua o Israel i lona vai ati ma mariu sauru. O tāwita e iai o na vai vaima. E iai o na tuilaroa. E iai fo'i o na sese. Ai e ma fai o na nofo ai tāwita. E mafuta lava tāwita i lona atua. Pe sese, pe amasala, pe toilalo, e mafuta lava le tāwita i lona atua. O le tangata sa nofo le vau, ma mawhau le atua ma tuatu lona loto i le atua. Le ala fo i lea e masani ai tāwita i le atua. O ana salamo ma ana tala ma ana pese mea na ia tuspusia i tuspa ia. Sa whanau mai i tutongo le vau. I le mea sa nofo ai, ma ngarue ai, ma au ngā tuai. I lai titi asi na taimi na nofo ai tāwita i le ai. Ai le tae aore nei. Wau whao ai na ai le whao te tasi o whao talanga e tā ua o salamu a tāwita. Na ia whape ai, o ia fo i e whapei o le la au e to i tawhani le vaitafi. E fua mai o na fua i ona lava tau. E le to uru fo i ona lava. E manu ia fo i mea uma la te whai. A whai te mai tauina le salamo le nega tāwita. Nā mata na talanoa tāwita o le tangata. Na talanoa whakatau le tangata amo ia le tangata e le sampani i whiriwhiri ngai ato. Ai umane le whakatalanga tāwita mo i whai kuatoru. Ua tautala tāwita e whakatau ne la au. E te tō i tawhawhani o le vaitafa. Na me i tua tāwita mai a maia se ata te rei. E whaatusa i aile o langa o le tangata. Le tangata i au aura ma whaalango lango i le atua e whaasirisiri i a te ia le atua a wai maasani ai tāwita. O le au tūla o le tātou les, o le tātou la unga le tai aure nei.
O ia fo i e whaapei o le la au o te toi tafkawhaane o vai tawhi. E fua mai o na fua i o na lava tau. E le to uru fo i o na lau. E manu ia fo mea uma ma te whai. E winga ese le la au le. O manatua lea o le la au fo i lea la au tasi lea i le sila i lunga i maunga lea la tai o me hanga. E tas te ala la au e tu mai lunga o le maunga. A ali le mataki e wheru e aso. E maa meia lona Paulo, maona no fua, e maa lo e tangata. I le tai aole nei olo tau tala tā vita i le la au, e to toi tawhatafa o le vai tawhi. A o i la fua e fua mai o na tau. E le to ulu na lau, e manu ia fo i mea umana te whai. Tolu vaenga o te fia tala noa ai, e whaamala marama ai i le tatu o tu le tai aole nei. O le la au, mo mua, e mana o mia se ele le. E mana o mia se ele le ina ia tupu maora ia le la au. I le tusi o luka le asa tātou whaitawina i le tae aole nei i lona mata upo e walu. O loro whamtala i dai e Yesu le whataoto i le tangata lulu saito. O lo whamtala i dai ele marolato tupu ai o la apu. I tene ele safa matala i Yesu i whatoto. Ai o te au mai ele lene whai mai Yesu o le ele lei. Whai mai ai le whai upo e se furuma le lima. E whapena le tangata ea. E usitai le atua, e whaalongo i le atua, e whaalangolango i le atua, e whaavae i le atua lona o langa. O se la au i tupu i se ele lei. Ao i la tupu e matua mausali. Awa o lo tuto i se ele lei. Le soifanga o le tangata ke usiano e pei lava o le la au e whaavaero na o langa i le tuspaia ma te talo e whaalangolango i le atua o na maua leo le malos. Ao ina e whaalangolango i le tuspaia ma whaalangolango i le atua ma ora i le tatalo. E le aisi mea o le a ma mai ai lau o le la. E fia e alofa e ana le lei. Awao tupu manos. Le la au e tuto le ele. Ao i tupu manos. Le tangata e whaavai a Yesu leo lama. E marosi lo lau lama whaera. E le vai, e whaavai i metina. E mai taita o fui. O le tangata ua ato atoa i a Yesu maora. E la te taina lo na o langa whaena. Waenga rua, e mana o mia e la au. E mana o mia e la au se vai. Se vai e whasusu i nau. I le tusi lea sa tātou whaitawina i le tau koe whāsifu ma le fitu o le tusi o Ezekiel. O lo o iai se tala e whaatatau i le tafe atu o le vai. Na o lai la. Pai mai le whaamatalanga Ezekielu i le amatanga o le tau kule nei. Mai ia tai aku mai le whaitotoa. Ma ave au i le tu se sae o le mea o iai le whaitotoa e whaasanga ngai le la. O le maru.
Na ia whaamaai au I le vai o lo tafe mai lalo o le marumai. O le whai mai lea ua sau le tangata o uu I lona lima le manoa. Whai mai lea o le tala le tua I le atariki o le tangata. Fua ni mita se se furu. Ona e sa vali ai lea. Na fisili atu lea o le ase lea o ailoa le atariki. Le mai o le vai ua o ifo I o taku vai. To le fua isi mita se furu ma te whaatonu sa vai. Te sili le o le ase lea o ailoa le atariki. O le vai ua o ifo I o tu vai. Te ia o lava I na whai ma whaape atu o le vai ua o mai I o suru ngātiti. O le vai ua o mai o tau au ua le mawhai o na utoe asa ina le vai. O na ia toi whawhoi mai lea o esi kieru le maru. O e mai o le vai o tafe mai lano le maru. Ua tafe atu I le o ngā sami. Ua maa ngalo ai isi vae o le o ngā sami. O I tū malawa e o I le vai. Ua ora ai la au. Ua ora la wisi. Ua ora. Ua tutuku. Ai sea. Ina ua o I le vai e whaasuru. Ua maua I le la au. Ua ora. O le vaenga I tonu o le tātou launga. O fua o le lau. O ai fua o le a fua mai ai le lau. I le mua le koronito o lona tau wa sifuru marito. O loo nisi na mai ai e Paulo fua o le anana paina. Le fua e te tau o na fua ai le tangata Kerusiano, le tangata I loa le atua. Fua o le anana paina. O fua ia ao I na le leima tupu mai la au, ma ora lau si usi. O na fua mai ai le o fua. E mata no fie, e mānaia I tausanga, e ao ngā, e o lava I ona lau, e whai mawai la. E mai whaktalanga Paulo, a o fua o le anganga, o le alofa, o le mata alofa, anga le lei, o le loto maulalo, o le wha maoni, o le anga malu, o mea uma whapena, a o I na pi le tangata ma maura le tangata ia Yesu o le ele lei o Yesu o le vai e tafe mai e whaasusu inai o na fua mai ai le o fua na o le alofa lea sa tātou talanoa ni Yesu na I tai aru nei I le whatanga alofa e leo le whatanga alofa la ai o le alofa e moni e sau le loto I fōringa o mea e whai e anga malu, e wha maoni, e ususitai, e loto maulalo, I le wha atua o ia mea le wha pēnā. I le wha mtaranga la Kristo. O se ata le nānam, ai le ta vita e wha tusa i tangata, ua ani o tonu, le ani o tonu o le atua. Ua wha atua tua ia Yesu e ale no maniu, o na tau ani o tonu ina ailea. Ma ora ai ma savali ai o langa o le langa ua whapa iaina o le langa ua iai fua o le aha I le mai taita I le spea ia ana lava mea e tufa atu e alofa atu e whaasoa awa ia atu le tangata e mativa ua alofa iai taita ia e se le mānei o le langa o le tangata e whaavae ia Yesu e tangata ua savali I ala o le atua e pei o tāwita. E la au ua fua mai.
ua fua mai i fua le lei ma le mata o fua. Ua fua mai i fua o le aganga pa ina. Ai ala le la au e le fua. Ai ala le la au e le fua mai. Ile whataoto i le la au e le fua. O lo tu sia i le luka o lo mata upo si furu mare tō. O le whai upo e ono se iau o le whai upo iwa. Wa mai o le tangata whai whaato anga e tō vile. Nga ia to tō ina le mati i lana whaato anga. Tōru tau sanga na toi asiasi mai ai le whai whaato anga po le tangata te tō vile. Na fia wa ai se fua e tai e le i maua i ai se fua. O le whata auto le ai Jesu na whaeloa manino mai ai. Le ngā luenga le atua sa whaia i lona nuko i utaia po Israel. Le vine sa totoe le atua i ona lava a ao. Le lungo Israel sa whai manu filifilia o le atua. Na manatu le atua na finangalo le atua i a vea Israel o se vine o se la au e fua atu. E na te wha missionare ina le laurani. E na te wha atala le ina le laurani. Na umanga ruenga le lei na whaia iai. Sa ave iai le ele ma le parapala. Sa ave iai le vai. Sa toi lava le eise ngā ruenga i le whaia iai. Le nuu na ave e seina mai le atua i se awala whabavenga. I le nuu sa rofo kolonga. Sa vai waina le sami ai sa vari ai. Sa whawhanga e le atua i le māngai. Sa whaaimu e le atua i le vai na tawhe mai le papa. Na whaia ia i le atua whalafolanga. I le nuu o kangana. O le nuu e tawhe ai le swa susu mai le metu. Ma o lava i nga wina mai e le atua lo na alo. Se i mafuta ma le tangata. Ina ia se toi wha. I atu le tangata ia Jesu. Ina ia maua ai se fua. Pai mai whakatalanga a Jesu o au nei le vine. O lota mā o le ngā rue vine. O outou o la o le vine. A wha piki mai o tau ia tea. O na outou fua tele mai lea. A whaia tau tele piki mai ia tea. O na outou le fua lea. O le alai whakatalanga a Jesu. Pai mai lolo le whakatalanga a taio. Ua tu nei le matau i ka fuke o la a. O la au umalawa i le fua mai. O le a wha poto ina malafo i afa. E tane sia. O le iunga ere nā o le tāpeu sia. O le iunga ere nā o le tā sawaninga ma le tātau ma whainga. O lo tā afisina i lea sāpati ma lea sāpati. E pei o la au o wha poto ina malafo i afa. Pai mai whakatalanga le. Ale tangata whai wātua. Se ale au ngā o ele ki te ngā. Pāle sia. Ia vea oe o se la au e tō i se ele le lei. Tō ia Jesu le o langa. Ia tawhe atu ai le ai mai a Jesu. Nā te whaasumsu mina. Nā uwhai le kuna. O tangata le whaangongo, le whaalango leo. Nāo i le taimi a fio mai a Jesu. O la au mai na malala i le fua. O lo lātou kuna lafi. A la se tala i whata.
E ao i no tō fua tele mai, i fua mata mō fie, e fia fia i tamata. Kale sia, ia vea oi o se la au e tupu mawhala, e o whanga i ai manurele. Ia vea oi o se la au e mapu mai i ai le tangata mawhatia. Ia vea oi o se la au e malo loa i tangata e mana o mia le fisaswani. Ia tātou tutupu ma tātou wola i a Yesu. Ia vea tātou o se kālesia e nā te whaatala le ia o se tāna. Ia vea oi o se keresiano e nā te whaamisionareina au se tānia. Male lalo lagi ato. Fua ia o le tangata au o ina ola le fionga le tua mata talo i le atua e wa ai ai fōni. E a o leio le alofa. E sero u mita i le kālesia le. Porque sila fia le kālesia le ia le saptala. E mata fia tangata. I le whaafeina ni ana upu tangata. I nga te le whaafeina tangata ino na whale si whamatalanga posu. Ai nga te whaafeina tangata i ona whorima. Nga te tatai le tangata i ona ainga i ona whorima fia. E ia ine, tau sanga no wabu samu. Ora uso le sa mo mo to rua mo le si o maro to fine la to ia le to sia ia ro tina sa ora le se tasias wa fu e mai si va ia le uso le o huru ia ma fa na le fa pa le tau o si ile la ro tina a mi fa ia mo ro si ile la ro to mai ti te for alu faina i no si mai de lau ya tiao sa wai de faina i no ko ya tasila faina i no alu ai no ko tua gato tua ko la wa bala no na se mali mai o le tausi o le wa lau le swa vai ya fana ya ase mai no na ase mai no wafe mai ko ase mai tala le idea lo uso le na lo mai le eswa e para au fa ta masta e ase mai io fe la fai mai le ave ko ka si fai la ma ava era o mai no ko fu mai ko fai o fa mai ana ne fa sa mai fa fo yo wa fa le no ana ne fa sa mai fa le fa e musu e ase to ya aku lo si mai se na lo ile ma va la fai le mai no na lo ma tua no wa ofo na ma tua yo ofo ai le tua o so le i fai ma ya o fai aku lo ma wa te mi ya pa no ma sta no ai ma lo so fa o lo tau singa na e tatu o e te tau singa whakio na alu ai e tiro i manuia e mai e tua na tua e siri atu le manuia o le tangata i na te whawai mea i lo le tangata i na te talia ia e mata alofa ia e alofa o e te whaitawina i mea e anu ai e alofa ma e alofa tangata po ai lava tangata ia e alofa ia ia vea oi o se tangata ia fe ma i tangata ia vea lo ai nga e tau whaafea se upu po se tala ai ia whaafe ma tangata i o fōrina a wapole ale le o mea ai pole ale tele o mea ai ai a safari ma tangata i o whare ai vai ma i o fōrina i le mana ia i te whaau to e fōrina tangata e turi e o fōringa tangata. Tiana,
Ia vea oe o se la au e tupu mata o fie. E o whanga i ai manulele. Mamapu ma i ai tangata mawhatia, tangata o fia maua se fisoswani. O ia fo i e whaapeino le la au e toi e whawhaani o vaita. E fua mai o na fua i ona lava tau. E le to o fo i ona. E manu i o fo i lea ina. La te whai. Soifo. Natua mautuatu sobre tu perpala mai le atua le sapati. Ai au ina tātou kulai ma whaewina na tātou tapoinga i le pese tōsa lau me lima o ia sūlo whaola lo oli atoa. O hau ke soa swani i o opua ngā tātou kulai i le tātou lau. Talo le tua ina yo matu tupu ya ti oi mamatu ma wa ya ti oi le ma wa ai lo matu fa alta ya ve matu la au e fa vai ya ti oi le tua matu la ina ya fua ma ya ni fua se tene ma ni fua matu no fi ina ya man bia ai te mata uma Mas tau whaftai le tua mo e whiau na e tuina i o mātūna. Ia nā tia pēr e tangata. Ai o lau la whawhio o mātūna. Mātū tau whanauia pēr mātū ta hape.
lo mātou a inga malungo au walo la mātou ui atua. Kai sama e mui mātou o ngau Yesu lo mātou whaola.